And all the time, amen. For my upole pese wa telelo wa lofa wa efaola mai viele atua wa tato lia maile aso sa mua o te sema maile amatanga o January se o maile nei masina oka se te leo le alofa le atua amene tato o mai foi tato te wha amana tua ina le maliwa Yesu malona toi tu manu malo. Celebrate
For my upole say celebrate Jesus. Kaunga kako fa Lucy, ma celebrate. Let's tu madumalo Yesu o te lo tau vevela. Ia ai awale avele vevela na la tato le tutuma. Sisiva ma celebrate. Yeah, Luluina soy fua no tato atua madumalo. Amen. La fotuina le faatu atu baleina olo atu anate avea uile papasili ona mawalunga ose kapa atu yo ao ese faya la ufina unga ona wa mtonu me maya Yehova letofio ona auna Fotuina, le faatu atu baleina olo atu anate avea le papasili ona mawalunga ose fapa atu yo ao ese faya la ufina unga ola wa mtonu me maya Yehova letofio ana auna soy fualo soy fualo tua fana umeleo ala emua yo uluma elo tama elo alo ule fuaya dia yo soy fualo Soto aseo iona manu malo iletaua o etamba ite faliloa uilo ufalea mtanga Haleluya Haleluya Hosana Emula walama Ease apena tamafaima Emanu malo ilolama Soy fualo atua Soy fualo atua Fana umeleo ala
le fu'a yangia wa manu malo Yesu amene o manu malo Yesu ya te oe manu malo Yesu ya te au manu malo Yesu ya mato malava amene amen ya le tusia Yohane mata upu e fa olo o ile tala ile fafine sa Maria na latua Yesu solo mai ai o lo fa ule nei tai amele mai so pati molato ele tusi ai le tala le fafine sa Maria na latu ai Yesu fai ai e maiso na vai ai fai atu le fafine ele they don't exchange the Samaritans and the Jews ai fai atu ai Yesu ana e loa le fai atu ai ya te oi e maise vai then you would have given it to me ale fai upelos fulu tolu lo fai Yesu o lo sa ili le atua ye tapua ili nganga atoa malifa maoni le fai upelos fulfa o lo fa pe ai awa o le atua o le nganga ia o la to e tapua ia te ia e tatau o na tapua ili nganga atoa malifa maoni it's a must to worship the Lord in spirit and in truth. It doesn't say you should or maybe or worship with your strength because if I may that means your spirit will worship the Spirit of God this morning. Ele fayal tato tapo ingai lo malosi pol mato malosi ele fayal tato boto a ole anganga ole atua wayate oe ete lo fa fito tai ai male anganga ole atua o te talitono wa tele me tato ti savali ai ba ana fa pe fayal tato malosi engase ana fayal tato boto engata a ole anganga ole atua it's everlasting. Ma ilea aso, lea tupulanga, ia tato, au na matapua ilea tua, ilea nganga, atoa manifa mauni. Ono le swafwa Yesu. Amen. Worshippers will worship you, and these are the days when my Father's ways will be known to man. And this is the hour when the Spirit's power will move again as we worship you in spirit
ile tua ile tua. Yana mafamba ona. This is the time when true worshipers will worship you. Yes. And these are the days when our Father's ways will be known to man. Hallelujah. He's here. Yes. Yes, Lord. Yes, tulu mo mamalolo watu. Hallelujah. Yes. Tami fa pito mo oe. Ole aso fa pito mo oe. Hallelujah. Tomorrow will never come. Today is short day. Hallelujah. Fangalol time watea. Yes. Fangalol time watea. Ado tu le mepa ia. Lo yele mamalolo watua. Watanga ita uono ulule mesilo na pa ia. Ono le toto Yesu Kristo. Hallelujah. Yes, fayatuya. We are standing in a holy place. Yes. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Never know what I told you. Never know what I told you. Yes. What tanga itaua. Yes. Yes, Lord.
Tailo lele. Famanui el fainga taulanga laufana. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. After yes. Yes. Hallelujah. Yes, Lord. This is holy ground. We're standing on holy ground. Yes, Lord. For the Lord is here, and where He is holy. This is holy ground. We're standing on holy ground. For the Lord is here, and where He is holy. We are standing on holy ground, and I know that there are angels all around. Let us praise Jesus now. We are standing in His presence on holy ground. Hallelujah. We are Yes. standing. Yes. We are standing on holy ground, and I know that there are angels all around. Let us praise Jesus now. We are standing in His presence on holy ground. Hallelujah. Yes. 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 Ole tapua inga e whanau mai tutonu. Ole tapua inga e whanau mai lau loto. Hallelujah. Hallelujah. Oe iai le me paia. Yes. Hallelujah. Mama yolo whapa ume o le wha. O toia ine lua se fulu ma le wha ilu mora no whali i. Hallelujah, malatu alalanga e paia. E paia. E paia. Yes. Yes, Lord. Yes, tapua ile nganga ma le wha mao ni lobo tua. Hallelujah.
Lo sa ile o ile te pai mai na nga man fa mao. Jesus. Yes. Tua ilu molo wa tua. Yes. He's here. He's here. He's not far. Ele mamao ia maoe. Amen. Atile tuua ita ua. He never leave us or forsake us. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Thank you, Daddy. Hey, oi. Matofi, oi. You are so wonderful. You are so wonderful. Yes. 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 Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord.
toi lo tua le tai. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. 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 Lord, you are so wonderful. Blessed be thy name. Hallelujah. Tuole mamalole, tuole neitaya. Yes. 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 Ole te talo e whai e le mamalu o le atua. Ole te talo e whai e le mamalu o le atua e whaafonga mai le atua. Tali mai la wana au. Tali mai lau tala. E tua i lumo le atua le nei tae awa.
Tuna tultado tamaile tuole nei taya. Yes. Oyola mepol alien. Tua ilumolo watua. Tuna tultado tama. Tuna daddy yona ao. Oyana bala awa le tua. Mole alien. Yes. Talo mo tato tina. Talo mo ina ua. Hallelujah. Macho te sunu fai ai. Oe ole macho olo. Oe ole macho la fitana. Oe ole macho papa. Oe ole maua lupa. Oe macho watua. Kama e macho te whaketai. Ole fola te tua i macho. E whai matape, whai ngofir sabalima. Eche ya te matou no matou atua ni tai au tama matou tunatu la wauna ngatu ni tama o fale lo matou atua kuki ya te oilo matou atua ni tai au tai matou te leo mafuta o yai pe oilo matou atua te leo ya te ia e fa ma fana ya te ia e fa ma losi ya te ia e fa ma lo ya te ia e te whapupula ina, whaailoa, te whaalinga e maripiti na e whaailoa ia i la ura mātua tuta mā, whawhitai mātua tingatu ia te oe, o ia te oe le whaamalo longa o la mātua tua. Whitia o ia lo toto Yesu, mātua tingatu hoi māmi ia te oe le tina, mā loto tele ina o ia, maua ia le loto lea, Hallelujah, e lofa ia te oe, e lofa i le tamau le whale no mātua tua, e lofa i le talesi, e lofa i te ngata no mātua tua, whamanuia ia te ia, lau whamalo longa ia te whamalo sia, rona loto no mātua tua, ka mā ia mi ia oe no mātua tua, le whamanuia la we kalesia, lo o talo mai no mātua tua, mātua te kufa tasi, e tui natu, mātua natu la wauna ia te oe no mātua. Thank you, Jesus. Hallelujah. So patimo Yesu le nei taya. Yes. Yes. Glory. Yes. Hallelujah. Yes. For your toy love inga ilo watuole nei taya. Aya tu Jehovah. Yes. Yes, Lord.
Saupatimo Yesu. Yes, give a clap offering for Jesus. He's a mighty warrior. Oyole to omalos. Oyeta wino lo tato tawa. Glory, glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Oyeta wino tato tawa. Hallelujah. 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 Yes. Oyole tu ole malosiumba. Oyole tu soifua. Ole mele olai mato. Awalo soifua oelo mato watua etotas. Aftailo le lei. Lo fa maoni au forfolanga mo mato. E ati oilo vi inga. Aftailo fa malolonga somato toma. Ma somato tina. Vi ia oilo mato watua le ngate leo le lo le kalesia. Tamama tuo matina matua lo ofenga luenga. Ainga te tasilo matoma. Aftailo wang le lei. Lo tino keriso. So se tasio tautolia ma il tino. Aftailo fa malolonga e payatu. Ile mano lo suafa Yesu. Tonight proclaim on the yaso au tato malawa fio emanuia. Amataina le manuia fa le fia. Alivi inga tu mauyat oi. Mato tautino mato talo lo fayat oi Yesu lo matoli. Wala le mato vi inga le nei tayao. Tato alang fatasia mene. Ave so patimo Yesu le nei tayao. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Sauni multato faman tungal nei tayao. Tunatule. Tungal fa fenga inga mul faman tungal nei tayao. Tato lala mai lalo fa aftai. Thank you Jesus.
mai sa pati mo Yesu. Ia le ri o te tonu lava wa fa mai ina lo filanga lo fo ni tai au i le vi inga o le atua. Mai o le mea moni lava o langona umu lava i o tātou. Le o tātou wo o mai i le whai unga le nei tausanga. Ua tātou tū ma o tātou toiva ai atu le amatanga le tausanga. Le pese i wa e te ia, wa o te ia, wo o mai i le masina se furuma le lua. Ai mana el tala al fesalamo na fai mai, na ia au mai au i le lua palapala e maalai ai. Longo winga o lawa i le lua palapala e maalai ai. Longo ele ai se mfainto la ve o lawa maalai. Ai mai na ia au mai le lua palapala e maalai ai. Nga mai le whaatua u lungo le papa. Ele whapenga whaatua fole ka whaatu, whaamautu, make sure la tu uma vai lua se tu lo lungo le papa mautu. Mai na ia tuina leo le pese fou i lo ungutu. O le pese fou la, o le vi inga o le na maia a o mai le lua palpala o le atua lea. Ele la fo ina o le atua. You and I belongs to God. So whatever you're going through, don't forget that God loves you. And that's why John 3:16, for God so loved you and me, the world, that whoever believes in him, in Jesus, that he is your Savior, my Savior. He's my healer, your healer. Your comforter, my comforter. He's your provider, my provider. He leads you, he leads me. Nga maya oe ma o mai le lua palpala e ma lai ai. Whaatu lungo le papa mautu, wha mautu le tuai. Ma tuina lo le pese, fau o le vi inga o le atua. Le atatu te wha manua tuai, i le atua yo tatu wanganga e pe o le tala noa fo le taitai. E uma tatu upu e wha matala tala tuai, vivi atua e uma. But it's from your spirit, the Spirit of God left so song yaki oi. Nga ki wha manu atu pe le aise leo. A o la esi la fie le atua le oli ma le loto wha whitai to tonu yati oi. Amen. Ta tile mana au fo i umal vinga wha pe aad wala so ingal vi inga ia umanga ia. Hallelujah. Ia e wha whitai le atua ma lo wha whitai le tatalo. Wha whitai le talo mo le tātou tama le whale. Tai fo le au ngā rurue. Tai fo e a maa mo le ono sai. Ia, le loto ia maa me whai ona a. Tau sia ele tātou tama e mai se fo o. Alo mo le whanau. Tātou iai fo nei vai te mo le tau sanga. Ia o te iloa langa lepe iei ma lesi por kalami. Ia ai ele fai. Ia sauni lo fingal mo tātou whamantunga. Dea la o fai tau atua le. O le ane na o mua a le fai upo dua sumo le iwa nga ile. Tōru sumo le wha. O le tala noa po le wha ilo ile tamai ma moe a le atua. O Ioane le baptiso. Sau o ia nga ke wha alau le leia. Le ala, ele iloa Ioane le tangata le sau e. Hallelujah. Tafto ai loa Ioane ina ua aluifo le anga pa ia ufa pepe ilungo o Yesu. Fai mai leo Ioane, o tele iloa. Ai ona o iloa le anga pa ia le ufa pepe o le lupe, ngai fa matara mai. Ma ua whaailoa mai le atua ia tia o le menga o le whaailonga le nā o lo ua tali i pele le nā. Hallelujah. Mai o le aso na so ai. Na wa ai e Ioane Yesu o lo maliu mai i a te ia. Taimi o baptisonga Ioane o na whai atu lea o Ioane. Sila i le tama i maa moia le atua na te ave e sea le anga sala
ale lalolangi. O ia le nei na o whai atu ai, o le tangata o lo mulimuli mai ia tau, e sili o ia ia tau, wana iai o ia a o le i whanau mai au. O te le i loa fo ia, ai peitai na o sau e papatiso i le vai, ina ia whaalia ai o ia ia Israelu. Ameni a. O le moli maule ne ione, na ova aia i le anganga na fioifo mai le langi e peise lupe o nofo i o na lunga. O te le i loa lava ia, peitai o le atua na awina mai au e papatiso i le vai. Whetarai mai o ia, o le e te i loa le anganga ua fioifo ma nofo i o na lunga. O ia le na te papatiso i le anganga pa ia. Na ova ai, wa ai iai, o te whaari atu fo i a te o tau, o ia lava o le alo o le atua. The next day John saw Jesus coming to him and said, "There is a Lamb of God who takes away the sin of the world." This is the one I was talking about when I said, "A man is coming after me, but he is greater than I am, because he exists before I was born. I did not know who he would be, but I came baptizing with water in order to make him known to the people of Israel." And John gave this testimony, "I saw the Spirit come down like a dove from heaven and stay on him. I still did not know that he was the one, but God who sent me to baptize with water and said to me, 'You will see the Spirit come down and stay on a man.' He is the one who baptizes with the Holy Spirit. I have seen it," said John, "and I tell you that he is the Son of God." Tau te fulu tau sanga nga itua. Le o tato ia ili taimi ole ka ingol tau sanga. We celebrate the Christmas. We are looking forward to buy a wrapping paper, a gift, wrap it nicely. Ai alu foi fa tau lau wrapping paper. Ile fa tau fo ile ki baba ai se mea so beautiful. Malau mea lofa. O le taimi nel Krisimasi, po le taimi. O le mea lofa le atua. Wa au mai i le lalolangi. Ina ia le whano se tasi e wha atua tua ia te ia. A whamai te ala tu se whamai, na sau o ia i lona nuu, na lātou te ena o ia. Taimala tu singa ingoa, o mai Maria ma Josefa. Be a long way from Nazareth to Bethlehem, about 80 miles. Le inta avale mo asini makamela la ailalo. Can you imagine how Joseph cared for this lady, Mary? O le po le antau nuai le aisa vanoa. A o le atua ngai a maua Maria ma Josefa Maria o le teine a miotonu. O le tamaitai o lona loto e fia fia iai le atua. Hallelujah. You know, o te, sorry for pe o whaonga ia Maria o le just like a wrapping paper. But God was looking for somebody, some ladies or some men. E whaafei loa i ailo na mana onga e whaapeo na whai a tā vita whai mai ua o maua tā vita le atali o Yesi. He mai malia i pe whaafei loa i o mana onga. Hallelujah. Whai mai lale tala ione, whaauta i le tamai ma moea le atua na te awa ese anga sala a le laulangi. Tolu se fulu tau sanga tua, le ua te tala
le mea alofa le atua mo le lalulangi. I le fale povi. I le fale o manu. Hallelujah. Ta alofa. Oye o le tupu, oye o le li, oye o le whaola. But now end up in the staple. Hallelujah. O le alo filangalo ma lo uloto I temi whaapene. O te ena, o la tu le iloa. Le wo o le whale povi, o le whale le o le. E manongi. E aulo le kāra iai, ma whaupunga le māngaia mea umala iai. E au te loa sa teu e manu. Ngai lolo o iai ia Iosefa Maria. O lo ngai mangu sadu ese le la pisi le kongo lato fale. Hallelujah. E na o mafu fawa iai. Jesus. I love you. O se fautuanga foi a fai tele Italia Yesu ke riso e ve mali ma faola. They rejected him and he ended up in a staple. Pe mai tala pe mai ele fia o ia le fale e fai lima o tangata. Jesus, God wants to live in you. If you mana o Yesu no fo te tonu ya te o na e tu I le fai to o lo loto ma lo loto. Every day. Te fa longo le upo le atua. Te fa longo le pese la fai pese. Te fa longo le fa so le tangata. But it's the Holy Spirit. I lo wanganga. Fai mai ati o now it's a time. I work for tuwai. Young people, if you haven't made a decision to receive Jesus in your life, He loves you. And it's your choice. I feel feelinga. You have to find out Himself. Who is Jesus in your life? Where was He born? Why? In the staple. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mai o le tamai ma moe a le atua. Thank you, Jesus. O le paseka o le whamana tuina lea o le avesea mai ai kupito a o le toto le manu na whai mai ai a se iau ina ua whai mai Yesu lon tama e te rewhina ngalo le taulanga ma le toto o manu ai o te alu e whai lou whina ngalo. Hallelujah. Taimi lal paseka fa manatuai fa ye mal tal suanga fa pitoa le a Yesu mono so e tau ila au so e ele taimi maliwai to e tu ona fio le ile mena sa wai e fio lon tama e adu no fo le tu tama tawol tama e fautua mo e ma. Hallelujah. Mai o le lava po mai au tau mamafa I lātou na tango Yesu le areto ua whaile te talo whawhetai o na tofi leo le areto ma avatu I ona soo. Wa whetala I atu tango ia ina ai o lo tino le nei. Na tango lea o ia I le ipu o whawhetai o na avatu lea I ate I lātou wa whetala I atu whinu ia o tau uma I ai a wā o lo toto le nei o le toto le whenga inga fau o whaamalingina mo le whaamanga loina o angasala.
O te whai atu o te lea to inu lava i le nei waina, se ia o i le aso o te inu wai i le waina fou whaatasi ma o tau i le malo o lo tama. While they were eating, Jesus took a piece of bread, gave a prayer of thanks, broke it, gave it to his disciples. Take it and eat it. He said, this is my body. Then he took a cup, gave thanks to God, and gave it to them. Drink it, all of you, he said. This is my blood, which seals God's covenant, my blood poured out for many for the forgiveness of sins. I tell you, I will never again drink this wine until the day I drink the new wine with you in my Father's kingdom. Then they sang a hymn and went out to the Mount of Olives. Mai wa uma o le latou talisuanga lea ona latou savavali lea nga i le maunga o Olive wo i tua ma le pau Yerusalema. E whai ea latou te talo. And that is Thursday night. O inana pu ea Yesu. Mai leo tala i ane whaauta i le tamai ma moia le atua. Na te awa ese anga sala ale laulangi. When Jesus was crucified on the cross, whai mai ua, sai lua ina le ie pui pui o le manu manu. Mua pe nei masani fa fonga yai na fai taulanga e ulu le me silo na pa ia ma le toto le manu. E lei ma se si na fai taulanga e tasi a fa le tonu fo ile le toto ia e oti fai taulanga lona winga e le fa tau e le fa tamala ta penanga a wo taulanga a le wo sa Yesu maliu fai mai wa sai luaina e pui pui le malu o le fa ilonga o ia o lona tino le wa fa manu aina balona toto le wa ulu atuai wa tatala ai le fai toa le wa e fa olaina ai le wa fa olaina le tato mafuta i le yaso ona o ia o le alo le atua. Hallelujah. No winga wa tau fia me umolava a le wa sau Yesu o ia o le fai toa ma Yesu o au o le ala o le upumoni ma le ola le watu se tasi tama pe ale wi mai ya cha. That is what Jesus said. I am the way, the truth and life. There is no other way to my Father but is through me. He is the way. He o ia o fai toa. Le mafai seisi lava tangata apel amo ma vea o le ala tangata sa whaonga haina. But Jesus himself, he said, I am the way, the truth and life. No one comes to the Father but through me. Ai tātou tūla i mai. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Talia Yesu ke viso e ve ma lima faola i lo soifua mo le wola. Yang le saunanga Yesu fai mai e le aso tu sa wai le fai mai i. I will never again drink this wine until the day I drink the wine, new wine with you in my Father's kingdom. Thank you, Jesus. Sauni lo loto taliel fa mantunga tatu talo fa tai tele la utama. Aftai te fa manatu pe ya te mato ne ingalo ya te mato lo mato le la lo langi ne nei lo mato watua. Tele me fa la lave ma ya te mato e mato fa tai no lo wanga pa ia e no fo tu mau tu tonu ya te e fa manatu ma ya te mato le nga sala al fa masindonga le mi tonu lo mato fa pa ia le areto ma le waina al fa tu so lo tino ma lo toto no fa mo moina mo le fa manga lo ina mato nga sala fa manuia la wekale sia ma la to umolava la tutalia le nga fia ma le loto fa fitai ia o Yesu le tao ala el mato talo
Amene ma amene. Kala watu malifalo leo utatala tatu suma itau aulau famantunga ya ona taofile tatu te talia fatasi famulmole tuna.
reto le ola na ai o tō tamā le mānai le vau wa oti la tau o le nei le a reto na luifo mai le langi ai se ele ai o na oti le oia wa o le a reto ola na luifo mai le langi pe a ai se tasi le nei a reto o na ola ai le oia e whababau o le a reto foi o te batua o lo tino lea o te watua maola o le lalulangi. O le ai lo tino mainu i lo toto, o ia te ia le ola e whavavau. Au te toe whaatuina foi o ia, le aso ngā taanga. Paina tūlunga lau a reto ma lau waina. Tātou whaiwhatasi le salamu John 3:16 Yohane tolu whaipusi mo leono. Tadia le whamantunga le suafo le tamā le halo ma le nganga paia. Tai tamā tuina atu le viinga ia te oe. Tai ona lo whamanatu mai pea te mātou ni ngalo ia te mātou. Sa karawa meta pa ia. Lo walofa lea mo i mātou ma le laulangi a toa whamanuia lau i karasia. Whamanuia fo le mātou mā mele tina. Me se lato umalawa lo mai mua fo le nei asu tuina atu le viinga ia te oe. Hallelujah. Ia ona le suafa Yesu. Nana mai lalo no so azuli mafababu ilona sataro Pati le tua le nei taiao le nei e whātai lui nai le porkalame o le whauina o
O i lātou o te akono o whiliwhilia e le pō te whaiwhiau me se o tātou mātua. O le ata pena le whau unga le leita e ao. Usul pese le au whaipese, avelo uola ia o ngā o te pena mai le tātou ta mā, ia me se fo i la ata pena mai le ufisa mo le whaitau nuino le tātou por kalami lea. Amen. iai o lona nganga pa ia. O lona whaamanuia fo ile nai so se mea whaia ele kalesia. Melea, uma ona tala noaina, ma umai tonu ia o le board, ia i lato uma u filifilia i le talo, i le ngā luenga whatia kono. Melea i la atu i natu i tata ofisa, a vala aulo swafa, ia ona tala au mai lea i tu le laina i lumai i wha molmole. Aptai.
Yele tua le nei vai ngole asu. After ile tua yana poklame. Ole awai ole tua mamalu wai. Na wafionga le apostolo. Mate chai. Maise le tato tinate chai. O te mole mawina mafailo atu. Ilato uma ua whapena o na talanoina ma whapena fo ina filfilia ele fono whatono whaife au. Mole nei tai au militu ina atu ile taliaina ile ngā luenga whaati a kono. Momo atu a wala au na tula ilea wha mole mole tula ya tatu saule tatu solo. Mai le West 1 sunga ya tui whaasina repena ma le whale tua ya whale ata tema whainolu tulai nea tulai pēna mai le West 1 lava sunga ya leota na upu ma le whale tua ya mile mata afa Central 1 sunga ya afele mamaki Rita Yosefo. Sone South 1 sunga ya Risakti Sone ma Diamond Taimane Ete. Maile South 2 le sunga ya Tominiko male faltua ya Akata Sang Nyam. So mayai masui te a kono tai tutasi nei mai le Central 1 te maitai ya se ilang ni Mose Central 2 Tatiana Gabriel Hitila South 3 Gospel Guan Central 1 Anna calling Venasio Tulata. Central 1 Sarah Lasalo. Mal South 2 ya ole sunga ya Kuki Yonatana. La sunga ile South 1 la apostolo ila toia wala tuinatu moleteliina ia ile bala winda ole faibol tia kono mala watu tatu sumai Faitawina le fionga le tua. O te akono foki. Ia whapea o na whaatoe ina i la tau. Ele whaangutungutulua. Ele fia inu waina tele. Ele manu manu i oloa. Olo lato taofi ile upu o le whaatuatua sa lilo. I loto fuati eifo ua mama. O i lato foia. Ia mua mua o na tofo ina i lato. O na lato whai ai lea o le whaiva o ti akono. Ina ua le
matau lea ngaina. O te akono whawhine fo. I whapea lama o na whaamatua whawhine I la tau. E leni wha tua upua. Ia matala. Ia wha maoni me umalama. O te akono. Ia taitasi malana va e to tasi. Ia pulele lei. Ia latou whanau. Ma latou lava ainga. Awa. O e ua le lei o na whai o le whaiva o le tiakono. E whai mo I latou lava le mamalu le lei. Ma le wha malos tele e le whatua tua o loo ia Keriso Yesu. O le maualunga I o le tōwhinga le nei. Ai mai le fionga le atua. Ina ua tupu le lotu. Ua tōwhia ti akono. Lo whamatala e le tusi o ngā luenga. Le ti akono na whaia wawenga. A o le whaiva o ti akono. O lātou te tuwhaina le manuia o le kalesia. O lona winga. O le loto whaati akono. It's a hard to share. E te le whailonga tangata. E te le whaia ona I te mana o I se mea. But it's a fulfillment of God's call. So that you can share the blessings of God for the church. O le lotola, whai ai le whaiwale nei. E oa I lau pupula, o le pupula e tufa. E oa I autala, o autala e whasoa. E I loa mai e tangata, e le whaamativaina oe. Ai te tufa, ai sea. Whai mai o le whaamanuianga. A le lei o na whaia le whaiva. O le mamalu le lei. E ta wheatu I lo ainga. O lona winga e whaamamalu e le atua lo ainga. Pe a le lei o na whai o le whaiva o ti akono. E le na o se tofi o le lotu. Le whaiva whai whati akono I te tonu o le Livingstone Evangelism Ministry. O le ngā luenga wha taitai. Ngā tūtenga lue ina. Le ngā luenga wha cell system. Po ngā luenga wha fersipi. E ma whai o le taitai e ti akono fersipi. Po o whai toa ia o le lotu. E anu whai atu lau tala a 5 fersipi a le lotu le nei. O le 5 fo I le nao whai to o le lotu. O whai to ana. E te tū wai te akono. Po tai o le lotu. Whai te uru whale mai. Te akono na e. Whai ala ngā luenga. Wha whailo I atu I ate oi lo. Su mai mutala mai ao. I le taimi o tātou sauninga. Tinga e afu e auna a
A o le manuia, e o lava I lau whanau e tawhea tu iai. Ai sea, nanga tā ua lo whaiva ti akon, ai loa I le hata o lau whanau. Le whaiva o ti akon o lātou te tufa, le leio le atua, I le kalesia. After 11 noa, vala wina I oe, vala wina I o tau uma, o foi le uso lo ngā lulue le whaiva ti akono le nei taimi. E ia le ali, malo mo ngā luenga. But the things of God, we always start with a small beginning. Mea lava le atua ia, a mata mai ai tamai mea. Au tau sila mai, tele tangata matua leo le whaiva ti akona. Levo ua iai tupulanga talamou le whaiva ti akona. Angor tātou lotu. Ia o le iai ma le lotu talamou. Melia, tā ua ila tātou ngā lulue whaatasi. Ia awai, o mātu e mātua. Ia lai fōtua I mai stupulanga. Mo le lumanai, o le ngā luenga le atua. Ia o te wala uatu mam. A whaiwa ia te oele, tau tinonga o le whaiwa. Ti akono. Te manao e te whasanga I le tātou kalesia, a mole mole. Can you face the church, please? Lau tau tinonga le nā. Ia o a whaiwa iai. Ia, sauno mai whaatasi. Ia. Mai se pati. Te walau le tātou kalesia whai mole mwhain tātou tūlai. A tāma le pesi. A uma le pesi. Ia no wala au lea wha loa mai lo au. Let's sing before and then we stretch up our hands and pray for them. A mole mole. Lead me, Lord.
lea fa mole mo ilato. Natu tina tatu ufisa tu fainatu ya tatu tusio certificate or tatu sengo tia kono ya lela lava mam na tfaya okay ya fa sengo my name fa mole tatu tia kono mam Ya Yesu. Haleluya. Mano lava ya le la. Lewa umala talo ten mutato. Ya le ufala wa le tu tele umala lama le po la me afai. A wingala wa ulela avatu le. The certificate le ya tato. Ya lava Yesu. Okay. Reupela and faleata tema. Ya, malo lava ya Yesus. Pak manui lava le tua ile. Mala awina. Sorry. La upu and mile mata afa. Ya Yesus. Manui lava olua ya leli. Afele
and Margarita Joseph. Ia Yesu. Ya, manuia lava o lua mi ia le ali. Risati Sone and Diamond Taimane Ete. Ia Yesu. Tomeliko and Akata Sangyam. Oh, mawal kako sainga. Manuia lava o lua. Selani Mose, ia Yesu. Ia Yesu. Bless you, Langi. Tatiana Gabriel Hitila. Okay. Bless you, dear. Whamanuia lava le atua ia te oe. Okay. Joseph Kwan. Oi, sorry. Oi, wala vai. Gospel Kwan. Kau veangal va ia looking place. Anna calling Venasio Trilata. Bless you. Oi, sorry. Kau langa umai uma. My beautiful Sarah Lasalo. Oh, bless you, Sarah. Yeah, Malitama. Aulelele o cookie o Natana. Is this cookie? Bless you, cookie. If I said talo. Yeah, okay. Can you pray for them? Yeah. Okay. I've Taylor a few many. Your presence is the anointing we need. Aoli faya I mātou o I lātou o wala wina I le nei tae au mai manawa o lātou tina o lewa o na e sila fia. Wa lewa o na e sila fia ta mā le aso nei. O le luma nai fo I o lo mātou wala wina po lo lātou wala wina. Lo oilo au. O te tatalo tama ina ia lātou whaamasani ia te oe. Ia lātou fia ia te oe. Ia lātou wola e tusa malau lava upu na mātou tua. Tau tala I lau puipuinga. Ia I lātou e tusa ma tō whinga o lau e kālesia. Tare lau whamalolonga I o lātou mawhau I o lātou loto. O lātou tino e au auna I a te oe. Whai a lau whina ngalo. Ai leo le manatu o tangata. Tui nātu I lātou e o maumanu I alo mātou atu. Ia I a te oe le vi inga e whaavau. E whaavau lava. Tātou a lang whaatasi a mene. Le satou pati. Ia, sua tui loun whaaf tai.
vala au e le uma. As long as we live, we serve. O tātou wola, tātou auauna. Sau Iesu, whai mai, o te lei sau e au auna mai seisi a te. E nau sau te au auna I tangata o. Whawhea la tātou. Ia tātou maua le loto wha Iesu. Tātou te au aunai. E le muta, e le ngata, e le uma. Tau silo soifua, I le tino, I le mawhauwhau, I le anganga, langa e lo loto, tō whinga le atua. Aua tātou te waai I e whaatala le, o lo latou umia tofi o le loto, ai le whaia I le mamalu o le atua. A whai o maualo uavanoa, o maualo uavanoa, whai le mea mana o ai le atua. Tātou te waai foi, e te fia fia I lo ainga. Masani alo whamtala, pu te whamtala pele leadership. O nawa, e se ala utau tala I le lotu, e se ala utau tala I le leadership. Langa o e taita ia le lotu. Tau o na whai la tau wha taita inga. I mea umalava. Your attendance, your commitments, the way you serve, the heart to serve. Whai e me whina ngalo ai le atua. Nanga leo langa le nei e uma. Ai whasanga tātou I whamasinonga le atua mo tātou. Sauni lo loto te whaafonga I le fionga le atua nei tai au. Manuia, por kalame nei aso. God bless you. Supes, na te lema. The
taila ua fia o le mea nei. Whaftailo iai ma i mātou. Awa ana le sea noa oe. Mātou te le maua fia fia. Whaftailo ta pena ino i mātou. O mātou o lau whanau ngā lulue o au au nalo mātou atua. Mātou te whaftai tele lava o na o polo kalame mamana i lo mātou ola. Whaftai o na o whatau na uina al polo kalame nei tae au i lo file mu. Whaftai o na o lau e kāle sia o e o mai nei aso. Mātou mai male loto, mātou te tū whatasi. Awa o lo fina ngalo le na e wala au wina i mātou i le LEM. Ina ia fai i mātou mau mea fai ngā luenga. Ina ia mātou tāla i lau tāla lelei. Ia whaau la ina nganga. Wa'u mātou wha moe moe o le langi ma leo lai whaavavau. Whaftai lau wha malo longa i lau e kāle sia. Lau wha malo longa i sio mātou tamā. Vi ia oe whaavavau. Whaftai lau wha malo longa i lau au whai ngā luenga. Tamā matina mātutua. Maunga te tele se i o i maunga itina ia mātou whanau. Mātou whaftai tele lava i lau wha malo longa ia i mātou. O le tino o le mawhau whau ai sili o mātou anganga. Whaftai fo i lau upu o saunia mo i mātou nei asolo mātou atua. Fo i ei lava vi inga ia te oe. Wha o ngāle nguto le mea whai ngā luenga. Wha manatu lo fina ngalo mo i mātou. Awana i whai ala uloto. A o lo fina ngalo. Whaftai tele lava Yesu. Tātou ala langa mai. Amen. Amen. Whaftai au whai pese. God is good. All the time. Ia Yesu tal tonu la le a e hala mai a. Talo lava ia.
Aua tātou te mamoe, a ia tātou whiala. Aua e nofo mai nei tangata whaaleanganga. Ia, to e awhia e moe. Awa fo il tangata whaaleanganga e fia i mea i e lau atu i. O le tau ngā pupula nā o mata o loa nganga. Pe a sao whai mai nei tangata whaaleanganga. Ia, e nofo mai loa le tino. Ia, a mata loa leona e moe mai e le umata tau launga. Fata alo fatu fo i nei ti a kono i la tau ia ua. Uma na wha uina to fiti a kono nei aso. Vi ia Yesu. E sele le leo le ali. Whawhitai fo i lau loto. Malau au nanga awai. E le inofo piki o Yesu. Langa e le o le tangata. A o Yesu. Confirm lava fo i le message le nei aso. E ala i le taita inga o le tātou vi inga. Ia e mai se fo i o le whaau unga. I le nei tae au. Confirm ai lava le message. O lo tātou wala awina e whanau mai tutonu. A whanau mai lai tutonu le tātou wala awina. E te malama fo i. Le ai ama se sina te mawhaio na pelongia oe. Ana ia pe fo la un al fai aule na mavai atu fo. Te fa pe e know who you are in Christ. Ya e malama le ya oe mau. E te tali tonu ai oe. Awa fo e te ilo ai oe me e te tonu. Ma la ia le pese le autala voule ma saina pe pese. I'm beautiful. Na malesi mea. I'm holy. I'm strong. Awa fo i le te iloa lava oe. A masalo nei lo loto ia te oe. Fai atu te alu te talo le mai. E te. Ai le oe fai. O le atua la te fai. Mela nā tātou te le whewhewhi ai le wala aua le atua ia tātou. Ia su e lalau tusi i le whamasino e sifulu mal tolu. E leo pa me wata ia nei aso. Pe maali e atarata le watu lan sao whai mai no wata i lea. O le whamasino e sifulu tolu. E lua tātou tusi o le whamasino e sifulu tolu. Ma le whamasino e sifulu ma le ono. Newa te ala ititi as fulua. Ai di fai tātou la unga se fai sa moli mau a praise report. Ia te iloa wa fia nei tau sanga o fia ngai lawa ten ma ti ngā nei la meo mai. Ia ale o mai anei. Tātou te e tupu ala tātou I loa le leo le ali. O mea iau te whaafetai ai le atua a wā a o mai lu I tau o le o langa ma o mai ia whainga tā o le o langa. E le au mai ai le atua e whaavaivai ai tātou. Ai na whaatanga e le atua. E lu I tau ai tātou ma whau ai tātou ma e I loa le leia ia le atua nai te au auna iai. Awa foi o lesi a file mu a mea uma. Ia, wa misi foi te talo. Ai a sou lol sami. Ia, fafangu lo Yesu. So, e malama leila wala Yesu. Ia na ala le whau I tātou tangata o le atua. Awa a o mai ti ngā o le savalinga. O le tau ngā e maua I le vai o Yesu.
E mau pea lai le vai o Yesu o isole. Wa matua I e fa pea tua ya e pa ia i o vau au. O le tele lava lao lo mafuta I le li. O le crown lao lo I loa le lei o le atua. Ma matua ya tatou. E salamo le manai a lava na manuia ala uloto fo neiva ya somale. Nei fo le vi inga. Salamo na e onos full tolu. Fai mai. Ia o wi loa lo malosi ma lo malu. E pei ona o wi loa oe I le malu. Awa o lo walofa ua sili ona le lei lea I le ola. O te vivi I atu lava ya te oe. Io ula ngutu. Fai mai o lo walofa ua sili le ola. O le mea lea. E vivi ia iao tatou lau ngutu I le atua. Langa ua tatou I loa le leile alofa o le atua ia tatou. Po o a lava ti ngā le savalinga. E le suia lava le alofa o le atua ia tatou. Na umatul tatou. Whaftai lau te talo mo te. Te iroa lea ta. Whaftai te le lava I lau te talo mo te. Whaftai fo ie o mai moa mai le live stream I tatou foi maaola worldwide ma tatou paanga whaftai te le lava I lau te talo mo te vi ia le ali le ngata foi I lo tatou ainga mai moa mai le live stream a tatou foi nei au kilani mo moli atu le nganga whaftai te le lava sunga I whawhianga inga mwhalitua ya tamama tina matutua ma sio tatou ainga whawhitai le atua mo oe. Whawhitai te talo mo dad. O le vai ason te anei le aso saina ua umatu le lotu. Yeah. Before last Sunday, sa vaaya lava le fight lava o dad ilanga breath. Pe wa short breath. Ia, sa fai atu lava alu, mai ale ai, o la salante anei. Ia leana, malia ai alu lo ai fo mai. Ia la tulo fo ile fo mai ia ua train esele le vai leana na oyo na mama o na malosi fo il tali. Ia aso tofi. Dei ole moli mau ole fafitai le atua. Ola so tofi lana te atua itua. Wa manuia. Ola so falaile. Awale se fa matala atu. Fa pe pola me watu ai mai ete nei le lotu. O tele ka sau mai al fale mai sau lo I. O lo le aso falaile. Fai lo le ole nga ave fai langa blood test. O fo ia tu le fale. Ala matou talanoa. Ai te ua vili atu fo mai. Whanati atu ale vili al fo mai. Fai mai e avatu loa te le taimi al na. Wa yail meu fale e tonu ilanga blood test. O lai ua ilo ai le fo mai le po ua ilo ai ni a fo ni la blood clot ilanga blood. O pole la lato o longa fatu. O lai fai mai avatu e siaki o lona fatu le ua. Ya. Mantua e ai asta mai ta atonga no mala o lava e fai I le fatu o dead. E na mumusa fo mai on fai mai risky. Ya. Ai o las falaile. Ya na watu e fo mai ya langona file mo le li le ai masota popole pe fefe. Pe ale tala le na o fai atu ai. Ia e loa le atu ai tonu ya oi. Yo le ala me ta te fefe ai le ola. Per tu si le na o fai tau ina atu. E sili ona le alofa o le atua. Ilo o le ola. Ilo o lo wola ma lo wola. E fai lo matou talo fatu. O te mana o ai te iai la le asal nei. Ana o sesi asa.
pe te nofo au te mana o e te iai I te mir whau ungo nei ti a kono. Whai lola matou tonu, whai matou te talo, whatore lau whanau lea o livi ma chesamen ma ilo tatou uli ma tatou tuu I lea tua, o Yesu o l'foma. Sili aku l'foma I lea whai mai e watu te. Ai sei tatou te talo, ma tuu I lea tua te, sei, o lo I lea susane, ia uma lole lotu, ia whatu ave lole, me lea whai mai l'foma I e watu. Ia umal matalo fa fetai le li la ngona le file mo le atua. Pole la so tofi. Oi pola sfalaile. Malamal tai au la sto nai. Ai le auli, ai te ua, o tu atu fo mai. E tai fa malo se atu te le fale mai. Ia amaya le atua ia le file mo. Ia fa tulo ia. Okay, ia le la alu te, ai mal te talo lava. Ya fai lo le tala ele tu ua lava le tatou fa unga mal tatou fa moe le fai tatou te alolo fa mo ya te e fa halu al pol kalame le tua o mai tatou we fai le sau te wa uman tatou faia ya ole tonu la yai fatu ya te halu lofa matala al fo mai e te fia yai ai pule a Yesu a fai lava te sauni lei ale ai ia le ai e o sauni lava no sauni al nei tai au ai te I tai au ai vilia tu lo chesa menu po taliva e piki mai te nei ia vi ia le ali me la le na tu ai mai te sa lule ali ile Olivier e piki mai o le tala la fia o man fai lona tau tonga la wan fai mai ale manuel lona tau tonga ele sau ye umala na fai lona la miliama ma ole CT scan ole na mena na fai va ai lona fatu pe mo o ye ni me o blood clot I te tonu ai fai e sel tala le toto nga hio la ya ele atu le toto te le taimi al na wa le mele na pole e vatu o masalo salo o ye se poto inga koko toto I te tonu lo na fatu ia na faita le mele na la lafi ia mai lo ai le ai la e manuia la vale fatu o te manuia malo na fatu ngao manuia mai ai lunga tau ai lalo manuia ia ole praise report la vatu la ia sau pati le ali fa malo lo a Yesu te ese alva ai le fo mai ia fa fitai fo ile tu ile concern mai fo mai o fai fo ile to tiu te fai siak ia confirm ai atato le alofa tele o Yesu ia tato ia la fai tato tusi ole mane nei mo le mauna ia ole la ungal na ole famasino sful mal tolu al fai upu mua se ia whaangata al fai upu e 5. Ia male whaamasino e sfulu ono ia whaaleo a e o ia il tatou na ole amatanga male whaai unga ole wala awina o Samasoni ina ua le whaau unga le nei aso talo a ile alii ia au mai le whiau lea mo tatou ele ngata foi o ila tau na whaau uneilo la tau tofi ti a kono ia o tatou malava o e ua filifilia e le atua ia e o ngā ia nei whiau ia o le tupe wha mole wha leo tele mai lau Mike ia a tatou ia whaitau ane lava lau tusi mai le wha masino es full tolu whai upu mua e o ile 5 ia to atu fo ile au le youth fai tau mai lau tusi palangi a wete nofo fai tau lau tusi e te malama ai Judges 13 verse 1 up to verse 5 ia tatou fai tau fatasi ia o toia mi o leanga al whanaunga Israelu I lumo ono tuina atu leo ila atou e Iova I lipa o Filistia e tausanga e whaanga fulu
O le tasi tangata o so raa I le tua a inga o tanu. O manoa lona ingoa. Sa pala na ava. Ua le whanau lava. O whaali mai le ange lua Iova I le fine. O whai mai a teia. Whauta mai. O oe pā. E te lei whanau. O le a e tō. Ma e whanau mai se tamatani. O le nei. I e wha e tete nei e inu I waina. O se ava. Ua foi ne te ai se mele. Wa whauta. O le a tō oe. E te whanau foi se tamatani. E le o se tāwhi lona uru. A wai whaia le tamama. Seru e le atua. E a fua mai na whanau. O ia foi a fua mai o na whaola ia Israel. Ai lima o Filistia. Nei. O le whiaula mo tātou nei tai au. Whautala whaapea. O lo wala awina e whanau mai tutonu ia te oe. O lo wala awina e whanau mai tutonu ia te oe. Ato e whainisi upu. O lo wala awina e a mata mai tutonu. So o tala leo tātou whaitau I le wala awina o Samasoni. O le wala awina o Samasoni e mai le taimi e whanau ai. O lona whana seri e o ai le taimi e oti ai. A leo tātou malama I whaafita uli na go through ai le wala awina o Samasoni. Ai na whaio lai. O se awa onga fo I lea mo tātou uma wa wala awe lea tua. E whaimana seria lea tua. Ina ia tātou whae te ete ilo tātou wala awina. Mai le asol nei, peilale, mai le taimi lea wa wha awina ilo wala awina tātou ti akono. Ai mai se fo I lātou uma tātou maa u fo I. I le taimi na wala awa ia awe lea tua e whaimana seria. E te tau na tātou whae te ete. Ina ia fulfill le purpose na wala awa ia ue le atua e whailo na finangalo. So le wala awina lao o Samasoni, len tātou whaitau ai whai mai. Ua toe a mi o leanga, le whanaunga Israelu I luma o Iova. I tausanga e whase fulu. O na tuui na atu ai lea o I lātou I lima o Filistia. Fast full tausanga o polonga I lima o Filistia. Ina wa o whaitau whaapeo. Wow. Oka too many years. Oka se telo nei tausanga na nofo polonga ai I lātou nei. I le lima o Filistia wha mai fast full tausanga. Imagine. Lua tausanga o polonga se sia te oe. La se mea o whaapolonga ina oe, lua tausanga, tolu tausanga o whaapolonga ina oe. Ele whaingo fie. Ai olo whaafetai e le atua, pe o nei, na finangalo a lofa le atua e tatala oe, mai le whaapolonga ina lea. Whai mai la, fast full tausanga o nofo polonga ia Israelu I lalo Filistia. Ona o le angasala. Ia tasina mea. O ma ia tātou taimi nei. E le o to iai se pule le angasala ia tātou. Wa uma na wha umatia Yesu le pule le angasala ia tātou. I lunga le sa tauro le na wha manatu le tai au nei. So o le taimi la o te talia I le maliu o keriso. Wa le o to iai se pule le angasala ia te au. Au wha sa olo toina. Whai mai. Wa whaali mai le angelu a Yehova I le whawhine. Wa whai mai a te ia. Whauta mai o oe e pā e te le I whanau. O le a e tō ma e whanau sta matane. Wa vaia lofa le atua e ui na polonga lo na nuu ia Filistia.
ai le ia lu ese ile alofa o le atua ia Israelu. Na ia mafau i se ala, e la vea ia Israelu. Lea na mafuai o na tuli mai le angelu i le fafine lea po le to'olua o manoa. E le o ta ua mai le ingoa fafine. Ai o manoa o le ava manoa. Tuli mai lea o le angelu lea i le fafine. Fai mai le tala le angelu i le fafine. O le nei, ia e faa e te. Nei e ini waina po o se ava. Aua foi e te ai se mea leanga. Awa faauta o le ato oe e te whanau foi se tamatane. E le o se tafi i lona ulu. Awa e whaia le tama mana seri i le atua. E a fua mai ina whanau o ia. O ia foi e a fua mai o na whaola ia Israelu. Ai le 5 o Fristia. O le purpose la lea na whanau mai ai Samasoni. Na whanau mai e le atua. E alu e la vea i mailo na nuu mai le 5 o Filistia. Tu mai fo i a tātou. I le whea ngainga fou. O le purpose lea na wala awai o e le atua. Whaataitai. Whaati a kono. Whaafai fe au. Whatever tofi. O le purpose lea na wala awai o e maa o e le atua. La vea i le lalolangi. La vea i lo ainga. La vea i sesi o lo mana o mia le sosoani. La vea i se tangata o noa e satani. Lea lawa au mai le filangalo alofa o le atua. I le to'olua o manoa. E au wala mai i le tama leo Samasoni. Au mai fo i leo condition. Au mai le whaatonunga i le ava Samasoni. Fai tau whapea, o kasi tama ina malosi. O le makua matautia o le wala awina o Samasoni. O le matua matautia o le malosi pe fai tau ai. Ia, wa mafau te ata pise tala mali e fo i lea whapea. Awa ana whapea mafau la, wala awina o Yesu. Wala awina o Josefa. Wala awinga o tangata pe o Samasoni fo i e. Na alu i e le angel. Ai ese al wala awinga o tama lea. Ma losia. Ai. Wape po e so o iai. O maf. Ai so o ia manoa. Le winga. O le se pese tala. Wai mafau. Wa mafau foi mai. Saule angelu le fafine. Ala no fela utala le langa a mata tu ni mele e whanau mai ate oi. O whamanu yanga e whanau mai atato. Whai mai saule angelu il fafine. Tau iai. Mai le ato oe. Whanau mai se tama. Ia mawhai ai. Mea ia na ulau watu. Whai mai ia e whae tete. Tala le no whai fafine. Ne e inu waina po se ava awa foi e te ai se me leanga. Le mafua anga e ala ina leanga Samasoni taimi nei. E ai me leanga fafine. E o nana fafine. E inu ava fafine. E ai maluanga fafine. E ai aisa tamaloloa. Nei tioa a tumu Samasoni fa ape malosi ai ai mali alu lo le ava Samas ale ma nei o pul nei aso fa mantunga ha pe fino malia so se taimi te whalongo longo ia ule upo le atua o te ai ma o va ai mea manuia ia la uloto. Wai mai, saulo le angelu il fafine, alu lo fine tau ia manoa. Na saule na matal no mal angelu. Ia. Tau lo ia fa mai manoa, oi. Le ai. Se o tatalo lai le atua te fia vai le angelu.
Ia alo manoa fai le atua. Pa mole toe tuli tasi mai ale angelu. Te fia whaalongo au te pe mo il tala le mai whawhine. Ia toe sau whaalua le angelu. Toe tuli mai fo ile angelu le o he whawhine. Le atua whawhine. Sau fo ila mantua manoa le ntatalo. Sa taun sau loalu ia manoa. Ai toe sau a toe alu whawhine. Toe taua ia ili whi awale tas. Ia toe sau fo ile whawhine. Manoa. Sau lena matal noa mal whawhine. Oi male angelu. Le la wasau nei la manoa, fai mai lol tala manoa le whawhine. O i le angelu. Tau mai a te au la se me te whina ma te whai le tama. Fai mai le angelu. Le wo umana o taua ia i le whawhine. E maalia ia i la ufai tau. Nyawa. E peu te ata fo i lea whaapea sole. Amu ia nei tama o Samasoni. A o te whai atu. Na whanau le mea mua nga se ai e manga o whawhinge Filiskia. Ai pau a leo le mea nā lainga manuia longa o langa le vaitaimi lea. Langa ole polokalame a le atua e au mai Samasoni. E wha ola le nu o le atua. Ai ana o se tama fo i lea loto maua lalo. Lawa i le langi. Loto mausitai. Se mangua e le ngakai ole. Alua. E te tata no atu I mea pela manuia ilo uloto ole au mai fo ilale ia tatou. Se awane I whaapena le whainga o tatou wala awina. E pei e fosi. Ele ngata na wala au o ele atua. Ia e loa o e le atua. E iei lau pā te whai. Whai mai leo le angelu whawhine. Ia e wha e te ete. Nei e inu se waina po se ava. Aua foi e te ai se mea leanga. So le amatanga la leo le wala awina o Samasoni. E iai le pāta le whawhine le e whai. Le ua whaanga seli a koi ma le whawhinge. Po le ale fia inu kouko le whawhinge. O le au ngāfo e le message lea. Mō na ia tātou whanau ie. Le sao ne fai a inga, le sao ne tali ni tama. Awa, ina ua fai loa a inga la uwhanau lea, na o tala noa ia I le mea lea. Wha e te ete, ia pa ia le ulu ngali. Nefe mai tala al tus pa ia. Aleluia. Fai mai. Ia le lei, le fai a vai tangata uma. O le moenga foi. Ia le aiso na leanga. E whaasalaina e le atua o e whaitaanga. Ma e muli lulua. O le mafua anga fo I lea la ina whanau mai ia. O le mafua anga lea la ina whanau mai tama. Tama leanga. Tama inu pia. Te fiu ai whai atu iai. Ai tapo. So se ulunga ali I lava. Ma le tala lental no ai te foi. Na fili tātou e le atua o tātou iai I manava o tātou tina. Ia te whaafetai a ui le ali. Pei fo ila nai tinala wa iei tamai te o lātou manava. Whai wa iei stamai titi lo manava le taimi nei. Whai mai, wha ete ete. Awe te ula tapaa. Awe te mui. Awe te palau vale. Awe te moe ita. Awe te moe whaali. Langa o lunga o isi moenga. E whai whaali. E o ngā, sau whai le o ngā. Mea nawhi mai tala tus pa ia. Ia pa ia le moenga. Aisea, e mangu le atua le tamai titi le iti tono lo manava. Amen. E whai atu la utala langa na o wha o la inga o 5.
fai lo le lo to lua o lo popole e tamai titile tono lo mangava a fai e esta mai titilo manava a o stina vivi o se tina lo to fa fetai o se tina lo to fa mangalo o se tina ele mui mui o ane winga lelei lava e fai el tina e fa nau mai fo ila na tama e fa pena ai afa apea nei o se tina ele popole ele tama le ilo na manava ai afia palau vale fia faali fia mui fa nau mai lola le tama titi eva ai atua e se ai winga le tama titi na e toi te ilea ana o wiloa le fanga winga oe ai ua ngalo ya te oe na amata mai lo manava o le mea lai tau na fai el tamama al tina fato ese ile atua pe ava ai atu ila na tama e ese ale mea alu iai la fa malos fa tai fo ile ali langa mea tatou ulunga ali ila itima pa ian moenga awake makamaka kivima moenga awale makamaka ka komi maka leanga fa angalu ngol moenga mea na e fana nau mai ai tamai ti fa pena tu muai le lalo langi tamai ti fa pena nanga sa oyo le upa mai fa e tete o mea umai aru te tonu e sa i fafo tela ye na yulunga ali ia so ia tawa imisa o atu o failo ele mea lea na matua admita le stangata ma fa ato ese le atua laga fai mai lo ngali pa ia fa nau mai le tatalo o le tatalo le nga fa ngau mai sama song so se tamai titi ai fa nau mai le tatalo e o mai fo ita mai tina e ingo e matamata ia taleanga e ino i me fa pena e fefe ai sia le nga fau mai ai tonu na fau mai le manava vivi na fau mai le manava anapongi na fau mai le manava amio lelei langa o tatou e pa ia i le lotu pe asau ai o lo i lungal moenga fa ke mongi lo ne ai nei se me fa penga e pa ia le moenga pa ia le pokumoe pa ia le kaavale e pa ia i mea uma ya nga ya tato uma a faila sa fa pena o ya so ya langa le we matua salamo ngei fa ko ese ngei ngai va aile iai o kai fauele atua si au fanau fauele atua lau fanau ia pa ia a fai fo ina lava e o mai fa te a volto e fai el na mea o le ki vi e makamaka iai sorry o le upu ale atua langa foi you know e fai tatalo le mea e lua mea e le ai lo tatalo iai lo le mea unga ia a fai ka o le tatalo wa o wi loa e uia o le tatalo nga le kakalo ai mafai e uia nga o fusi mai ten mama moi maten a o seisia mea ele mafai fe ke o so ku ile la ga mbele tele ime o tamai tiula lilo ma tamai te fiwa wa kumu le telefongi imele anga ya lela a mata tu nei tato uma mi ia Yesu le tala le angelu le fafine fai mai awete ai se meleanga awete ona awete ai aisa yo ista malolo ele leile moi lungol moenga pe sa malanga ai nga aisa ki nga le la vasi fafine se ilonga o nga fa ko
kefe talo fai leiti o fa na mai lol tamai titi ami o fa penga e ikaloa ele ai o ma ai fa tai ole tatalo fa ole tatalo ale boenga taimi uma ai mana ala ale fusi mam tatalo bi ia Yesu ale bi ia Yesu la foi na le fa tu sa ya tato le avale keriso ia fa pena la Yesu bala lava o keriso o yo o le kalesia fa pena me ale tane o Yesu e faila na va o le kalesia e tatau fo ila na fa pena ale tane e faila na va lele fusi mai vi ia Yesu kisi pa ia malua tatalo ile ali ma fetangisi fa nau mai lo le pepe oka pepe ola fa pa ia inga ia tato me ile matau pes fuluano ol tato vala awina e mata mai tonu ia le foi la wafana la mai tato fana e ia ile pata samasoni e tau na fai lewa uma le pata al tamama le tina wafana uma le tamasa tau si lele ia isi foi la ia ala foi na ole ma ina tamaiti ole wa malo sile nkok yo mea lava la pe fatu foi ia tato fa te fai mai tala fa fine awana aia se mea leanga langa ole tama nai lo manava ole na seri no vinga se si upo ta ole na seri ole o langa wa fa sa mo le atua faila o tatou o tangata wa fa mo le atua o lona winga e sale la lolangi ya tatou tere o te fa sanga ile la lolangi le la tatou fa sanga ile atua mata atu nei se fai tau mai la fai upu mua le fa masino sfulu ono fa mo le fa ngata ile la fai upu e fa wal wat Samsoni kasa ona iloa ile iol fine teltane walwane ya teya ona tau le ya kasa ufa bea wa Samsoni nei ona lato si o ile malama ya teya wa wina le po ile fai to ole ai wa tole po fa longo ilato o lo fa bea tato te fasia o ia pe malama el taya o to oto Samsoni wo ile tulu o po mao o tula ile o ia ile tulu o po ma o tanga watu ipui ole fight to ole ai mo po welua wana faya atoa mal fa mau o fa e yo no ma e tum le mau sa fe ngai ai pe mulmuliane wo ia mana ole fine le vanu sore fa ngate ta lila lo nengoa muliane Waya mana o le fafine i le vanu o so reka o talila lo na ingoa. Maltua la o Samasoni le na vala awe le atua e faola Israelu mai le 5 o Filistia. Ina o saula Samasoni ma tausima matua Samasoni ma fatau nuul pol kalame le atua ya Samasoni. O le tala le atua ia Samasoni po le fafine e le o se tafi ilo na ulu o le fea ngainga po le whaailonga lea e iloa ai o le tangata lea o le tangata mo le atua e le o se tafi ilo na ulu ina umatua Samasoni fai mai ua manao i le fafine Filistia lea o le fafine Timenata fai mai Samasoni ilon tama o te mana o le teine lale o lona winga o le te lei o le vala aunga o le nei tangata o Samasoni
Ai olona whaafita uli lea, ona mata. O tātou uma fo'i, po le al te leo lo wala awina. E le fefe i ale me leanga e latu. E tongi atu me e te vai ai. O Samasoni la e mautinoa lava o lona wala awina lea mai lea tua e whaola Israelu. A olona whaafita uli lea po olona vai lea. O mata. Ia, whai atu loa leo manoa ia Samasoni. Ia, e te le mana o astene Israelu lea, e te mana o atu al tene Filistia. Mai Samasoni lea ai. Wa o mana o ai ai. Whai ai ese foi il malo si o le tama. Whai mai la no fua Samasoni, ma le teine lea o le polkalame a lea tua. So, tu mai tātou, voi lea ngalua e tusa mal polkalame a lea tua a uma. Koe vai foi lea po lale si polkalame a lea tua e tate a nga iai. Pai mai, na whaatanga e lea tua e nofo le teine lea, ina ia whai e se ve singa ma. Lea lau tātou loa le tala. Ina o whai poipo ia Samasoni le teine lea, whai e leo le tupua le tamo o Samasoni. Ma whai ila na au mea ma maia po o tama Filistia e tolsfulu, ma te mai lau tupua. A tau matea lau tupua, ona o avatule ia te o tau o ofu o tolsfulu. A tau le matea lau tupua, e au mai ofu e tolsfulu ia tea. Wale ma whaina mate. O loa le awali ia whai i le fine lea to o lua o Samasoni, fine lea tia menata. Se whaapele whai a Samasoni po lal tupua. Na o ana taul tupua. I le teine lea. Iau mai loa le teine, sau loa le to o lua o Samasoni, tau i awali ia Filistia. Le winga le tupua. Vai nel whaanga o Samasoni, peise le au penga i le lima o le atua, e wha umatia i le fili. Al tangata, o le matua wha le tō nunga al tangata. Ia mate alo al tupua, alu loa Samasoni i lesi a aio Filistia. Fasi le au malo lo se to tol se fulu, ai au mai ai ia ofu, ave male awali ia. Le malo si tele o Samasoni. O le mea le na wha ngā ia le atua Samasoni i lona malosi. E wha umatia ai ia Filistia lea e wha sanga tauma ia Israel. O ia wa feita i loa le nuulna. Ia o mai fo i le wa whaile taua ma Samasoni. Malatua la, po le ale feita o Filistia. Pau ale mea le mana o ai le atua, pau ale mea le whaataltali i Samasoni, ia o mai. Awa fo elo o Samasoni, ele mea te ofo ai. O kasi Filistia, ai kasi ale lima e fasia. Esta ngata whapena, le ai. Na ala na mawhai a Samasoni o na fasi Filistia. Langa o le atua le ia Samasoni. O le ala le atua na whao ngā ai Samasoni. E fasioti le nuu lewa whaima. Ma whaapolonga i le nuu o le atua. Ia. Whai mai waita lo Samasoni. Walatu lo Samasoni le siaso. Walu e toe asila na wa. Wafo ilale wala awinga leo Samasoni. E sau i Israelu. Malu i oe wha umatia Filistia. Sau i e malu i wha umatia Filistia. Lako e asila na wa. Ia. Wa avel tama o le teine. I lesi. I le wo Samasoni. Ia toe tupu fo ile ita o Samasoni. Toe alatu fo i toe fasi Filistia. Ma atili whaia ina I lava Filistia. Me ala le watupu, le wale ai se ava a Samasoni. Wala wa fo ai. Al tatou tusi la le ele whamasino e se fulu maleonu. Ile wala awina lava lea o Samasoni. E alu e whaasanga tau I oi Filistia. Tai pei fo ia o ta ua. O lo wala awina o oe maa o le tangata o le atua. E te whaasanga tau ia Satani.
lai whaalave i le lalolangi. So whapena le lei lava la lo vala awina. I le taimi nei tai peifo el vala awina o Samasoni. Mai wo o ile siaso. Walu Samasoni i le aile o Filistia e ta ua kasa. E alua e whaila na ngā luenga lea o le fasi o Filistia. Peifo e ta ua. Na tu o ta ua e le atua i le lalolangi nei. E wha umakia Filistia. Ai fai mai alatu Samasoni i kasa. Ai toi tilo ai fo i le fafine talitane. O lona ingoa o kalila. Mata, Hallelujah. So na whaau lata ua e le atua. E tu i le lalolangi nei. E tate whaau la ina tangata. Mo le malo le atua. Na tu ta ua e le atua i le lalolangi nei. Tate la fai ma whaola. Ma whaau matia Filistia. So a tau la Filistia. Ia, o angi Filistia o tumu oi Filistia o le matamoe. Filistia o le aiu. Filistia o le tomumu. Tele mau Filistia le whaalave ia tātou. Wale whaatau nu uina ai le wala au. Wha Samasoni na au mai ia tāua. E tate whaolaina anganga. Lela walu foi oi kasa e whaile lona wala awina. Ai latu whai mai. Po tilo ia kalila. Alu foi lea mamoe makalila. Tai peifo ia o oe ma. Na tu watu foi oe te alu e whaile fellowshipi. Ai umal fellowshipi. Ia mui ia el kai o lesi fellowshipi. Ele i oti a mau Filistia na. Ia peta e fo ila wipul il fellowshipi. Ia i loa mai al fellowshipi. Wa itar Filistia. Wa e a mio fa Filistia. So le foi au le mol tātou nei tai au. Ie ua whaau uina. E whai mati ākono. E le la i titi lau wala awina. E le ngata ia i lātou nei. A o tātou umalava. La tu o tātou i le lalo langi nei. E la vea i mai tangata. Lona winga la. La vea i tangata i lau pupula. La vea i tangata i lau alofa. O mea umalava awa ke pupula wha Filistia. Awa te ai pele ai al Filistia. Awa te tomumu. Fai mai. Fai la le losi te lo tangata lo Samasoni. Fai mai wailoa nei e kasa. Wa sau Samasoni. Awa fo ila le fai ale taua lea. Fai mai ele imo moe to i ina. Ngofo le fai ko ai le po. O le kaimia e ala mai. Na wala tauloa. Ia Samasoni la le. Fai le alofa o le atua. Ma le la vea i mai o Samasoni le mea nga moe ai. O fia ni au. Fia ni taimi e te fai a ina ai. Fia ni taimi e te. Ai la vea i mai a o ele atua. Na tuli o ele atua e fai se mele lei. Ai alatu e anga sala inga. Ai nga la vea i mai a o ele atua. Pea o Samasoni. Na alu e fasil Filistia. Ai latu ma moe ma le fafinga Filistia. I loa loa to i ina li tala. O mai loa fai mai ele i ma moe bongo ngofo le fai ke koa. O le kai mea sawa i fafafa e Samasoni. Wa i loa le i unga o Samasoni. Ai te loa. Na la vea ina ele atua Samasoni li taimi na. Nanga ele i umal wala awinga o Samasoni. Ia awa oi fo i tātou. Mai se lai e tātou whanau. Whaafia nga whaiaku. Awa ke kaa i le pōla sko ngai. O le aso sāle lotu. Whaafetai le atua e whaiaku a sio ki ngā. Ai alu. O ai la. Le atua ngai la vea i oe kai le lei mai oe le whale.
Ele alu lau ta vale so a wa te alu. Ai no fo si o tina ma tatalo ai lave ai ma pui oi. Oe le Samasoni, le tama talavou. I mea nai te whea lua i ai, lave ai mai oe le atua. Awa ole, ta whao vale fo i ta sin la Filistia. Ngai okay ai isi me ngal ka whao vale awa au le ai. Ki ngā ia kalinga o tangata whai so akul ngā mea. La ngai mo o miet sau e whale te talo. Mena e whai akuro la ula ngā whapepo. Ia Yesu. E sau whale te talo. Pe tele o alu tele o alu yo te loa tele o alu e fai ase si mea ale mea mena awai sau le fale ta talo awal mai mau le taimi mai mau pa o ta vale fe lo lua o tala vo o mala nga ko sape ale fanga pilia ki ma mea mai mau nga kai mi sau ale fai sau talo al fai sau fanga ke wa mau wa te leu sitai ke ia wa mau e kalila o fia fo nei tai au le ai o se tama Olivi lei I'm proud of him. I will fear for the tire, what tire, my affalo, fear. Talo, le valu mato, my, I like to fall to malo. Yal tal valu mato, my, I say, I like to malo sound is out. I will fear and the tire, wow, for le lay yourself of a tavale or chessame. Ya kale fiku, ya could pocola, come for Luca Elecao. Ma maya ata pe oi first time le ka ofa tamalo e mo ase malianga mo sawen ele fai va mtatali fai maila ola la fatal talito ina i Fakal isaulo sama songi va ai ele mai valua po ngofo ilunga sama songi wa alu sama songi la ko fale vai le kai me alu sama songi lai fiu long kinga fakali aku le sama songi lingai al tu lu po mau fai mai nga sawa sama songi e lo le sama songi lai fakali au ko inga mai nga sawa si a ko al kate wa foi boloka ko ingal kate awange isau ifa sama songi ase imawa ya la leo ai ko ingai ko kong ai fa la enga wala se la ko kate nga ala ya sama songi si ile kate si ima paul kate alu oi ife heperona ma amol kate ya le mawa foi sama songi nga me ale fa lave la fai mai lo fai upefa muliane wa ia mana o ile fa fine ile vanu o soreka o talila lo na ingoa na la vea ia la ele tua Samasoni ala utala le ia te oi e maulo lo toile mea ia ta fai mai Paula fa tala le a Paulo ele ma fai le oti ele ma fai sesi a mea po le asko nga mea ele ma fai na ave esia mai le alofa le tua Paual mele ita uai Paulo. Al no winga la se ivanga na lava wa o loto lava uia. O ke alu ese mai le alofa o le atua. Na lave i lava la le atua Samasongi. Al fa lave fai mai fai upe fa muli ane. La e tau wa Samasongi ma lo Samasongi. Fai inga filiskia. Fefe filiskia. Wa fai mai e oso le nganga o le atua ia Samasongi
Ia, mafasi oti ai tangata Filistia. Ai muli ane, ua manao i le fafine, i le vanu o soreka. Whamai wha upe lima tupe wha mole. O na oae. Ali i o Filistia, o lato whai atu ia teia, e wha ale ole ia teia, ina e iloa po le a e aluna malo se tele. Pese a fo i se mea mātou te malo ai ia teia. Ma fusi ia teia ina ia whaatinga aina o ia. O i mātou foi, mātou tai tasi ma amatu ai ia te oe o tupe tasi le afe male se lau e tasi. Ia, se whautala iai le alawa maua Samasoni. Ai se awa maua i Samasoni. Wa manao lo na loto i le fafine Filistia. O le whainga tai o lo manao e te sau e whailau au na i le atua. Ai ese le mea ua iailo loto. Wa ese le mea wa vanga iailo loto. So o le wala awina le atua. Ma lo saonga le mu. Langa o lo wala awina e iailo utau. So le manatulo na lua. Ia e manu malo ilu itau o lo wala awina. Ia tatou manu malo ilu itau o le wala awina. Lo lo pete ala tunei atua o ele na whaau ui E alu lunga le awala. La se te iawa. Wa tupu se mea e tele i mawhauwhawina. Alo le nā fo i pete al watu whaia e se tala se si ea. Wa ti a kono steine. Ia pete whaia e fo i le whape nani tala se ti a kono. Ia pe whase sepa e fo i se ti a kono matua ia oe. O nailu i taua na o lo tatou wala awina. Ai o te whaamalosi a te oe, o lo wala awina, e whanau mai tutonu. Ele o le pula lale. Ele o le tala lele. Ele o le whaife au. O le atua na wala awina oe. Taipe ia la, whai le atua ia Samuelu. Samuelu, o le tangata e vaai le tino. A o le atua e vaai le loto. So o le tatou wala awina la, e amata mai tutonu. Mea na alaio na manu malolo wala awina. Langa nai te ua le palaka. So ele ai la wala se se me whai na wha umatia lo wala awinga. Langa o oele iai le palaka. O oele te ua. Ai te mawhau whaulo e ua le taitai ti a kono le palaka. Pe ua le whaife au le palaka. O le mafua angalan melna alina e to mumu so. Mahalu al wawo le fialu fo il fono ki a kongo. Wo le fialu fo il fono taitai. E te sau ia songa fua uma le fono taitai. Te iawa e le lava. Olu i tau uma lava na. Olo wala awina faa taitai. So le LEM la. E iai lu i tau. Olo wala awina. A le wha malosi, ia e manu malo. Le ala ua whai le tonua, ale au filisikia, i se mea maua i Samasoni. Le ala ua o malatua fo le tala mua le whawhinge time nata. Nga o, ale keinga nga. Le fo ila ua mana o Samasoni i le kālila lea. Wa tatala e Samasoni se whai tutoa. E maua i se a upenga, e maua ia. Ana le mana o a Samasoni ia kālila. Ele maua ia e Filistia. Whai mai o mai lo Filistia ia kālila. Wa mai ia i tupe. Whai mai tupe ia. A ia e alwe whaole ole tangata o le atua. Po o le halo na malosi. Se ima whai na mātou whaato i lalo. Ia, le fo utato ia fo i nei vai taimi. Wa malo si kele le tupe. O le tupe wa whaatau ai mea uma. Wa whaatau ai le amio tonu. E tatou whae tete. Whai mai le tala le atua le whawhine. Ia e whae tete.
Ia avea fo ila tātou o ni kerisiano. O la whae tete. Ia e iloa le mea tuu I tutonu. Ia e iloa le mea te whaalongo iai. A e whaalongo atu I le leo ele mai le atua. Vave ana poloka. A e iloa le mea ele au ngā e tuu I tutonu ele tupa ilo wala awina. Tape. O Samasoni la. Waala o na whaia ina ilo na wala awina. Langa. Ua manao lo na loto. I le whawhine talitane lea. O Kalila. Ia. Ele whaitau atua. Lenta tau whai mai. E o e su e po le alo na maalosi. Whai upa e luas fulu. Na ua tātou iloa. Le tala. Whai upa sfulu 5. Ona whai mai lea o ia te ia. Pe wha pe whea ona e whai mai. Ua e alofa mai ia te au. A e le ia te au lau loto. Ua e pelongi au. O le atu tolu le nei. E te le tau mai ia te au. Po o le alo maalosi tele. Le ua whaataua nau. Ai se awa mawai le avanoa o Kalila. E whaataua nau ai a Samasoni. Langa le ua iailo na loto. Le tātou a inga ma oe le kerisiano po o le taitai. Awana iai se mea e mawaina lau loto. O le a lava le whaafita uli na te whaasanga iai. Awana I mawai lau loto. Le a tātou teile lalolangi. Tele mea ila ila. Ele o whaasafo I tātou ele atua. Pe ku ka kou se pusa tio ata ele ma whaina e ilo atu mea ila ila. Ele ai. E whaatanga lava tātou ele atua e te whaasanga I whaafita ule leo langa. E te tau ma e malo. Le alau whaasanga le Samasoni ilu I tau olo na wala awina. Wa iai le tangata. Wa ole atu ia te ia ole alo malosi. Ole alo malosi. Mai whai upa sifulu ono. Wa o ina whaati ngā ia te ia I lona whai mai so o ia so uma. Wana whaata wana wina o ia. O na whaavai vai ai leo lona loto. A oti. E tutupu mea ia tātou. Le ase mea nai attract ai oi. O lea na o oe a nai te iloa. La se vai vainga. Po le mata TV, moe le 5, po fata ita inga. Wa ai longa oto I se o ai aisa. Fa ape fo il tapa alo vai vainga. Ia po le, po se pia, se mea fa ape na. Ia po le makamaka TV, ai le fai al tatalo. O mea o vai vainga mea na fa apele pele oe, ma fa ole oe. Ia pe alu fo ilo taimi te whaalongo ai I news pepelo I esau. Ole nai whaole oe ina ia e whaliu atu ia sākangi. Ai tu u Yesu. Langa o Samasoni, o le tangata na wala au ia ile atua e whaola ina Israelu. O oe fo I mau, na wala au ele atua e whai oe ma whaamanu ianga. Ile lalolangi. Ea, o whaila oe whaamanu ianga. E alana le whaiata ua ma whaamanu ianga. Tele o taimi e te whaalongo ile leo Kalila. Tele mea u whaafe I lafi mai e peia o Kalila. Ele ma whaina o lau atua. Ole aikele le si Kalila. Ole le angapongi le si Kalila. Ole tomumu le si Kalila. Ole le kea le si Kalila. Ole le tatalo le si Kalila. Ia. Lai mea na e ono fasiotia tātou. Whai mai wa vai lo na loto. Pei a oti. Ole mea na watupu ia Samasoni. Ole Kalila. Ole a elo malosi. Ole mea watupu. Wale eis tangata whaale anganga. Ana tangata whaale tino.
ua oti le tangata lai tutonu. Le fo ila tatou atu I taimi o kilisimasi. Taimi o ta'alonga. Ma taimi o le pitu. Nga le malama e ao le tae ao oso le ta'avale alu. Le ai se te talo. Lai mea ni lava na. E ono ave sea lo malosi lo vala awina. Pau ale me fatupua lo malosi lo vala awina. O lau relationship ma Yesu. So, tai, maintain your relationship with Jesus. Awana itele le taimi te ta oto I le vai o kalila. Langa pe fo ata o kalila aka pe o ka pe se mea ai ya nai ka mai kalila nga lo le fulu o ipu. Fa tu mai ata to langa tato tangata pa ia e fo le kalila nga afa kulta ma ai fa ali. Pe fa ya tu fo le tama ai yoi. Fai pesu fitu o na ta'u atu ai lea ia te ia o na loto uma ua fai atu ia te ia ele I o se tafi I lo ulu a wa'u o le la seri I le atua talu I na whanau mai a fai e tafi I lo ulu o na mavae ai lea o lo umalosi o te vai e a vea fo I au e pei o se tangata o ka se maanga I o le tautino ngā samasoni pe anga sa o le tangata e tautino I ai. Fai mai o hau o le nā seria le atua. Ele I o se tafi I lo ulu. E I loa le le e samasongi nga ia I le atua. A o le mea le watupu. Wa mamao samasoni ma le atua. Wa le aise wa na o le tautala o le ngutu le tautinonga. Tai pei al tala fo ilea e tu vai de faolotanga a o matalai o ile sala fa pena la samasoni na te iloalo na vala awina na te iloalo na mafua anga al fala velave wa yailo na loto ya kalila wa maua e kalila lo na loto fai mai wa ya tau umalo na loto ya kalila ya tatou fa la wale atua. La tilo mai filisikia, la tilo mai satani I se mea mau ai tātou. El tala fo ilea, wane ima maua pe ni nei uli. Ele mala. O kalila, ele alofa ya samasoni. E alofa kalila I tupe. Pau ale mea la iona faa. Ole kalila ia samasoni. Ina ia ave ese mai samasoni. Mailo na vala awina. Ole manao fo ole nao satani ya oe ma. E aluatu ya tatou. Ina ia toso ese tatou. Mailo tatou vala awina. Lai fo ilai tu mai fafo. Ma tilo mai taimi lea. Sa tatalo ai mo oe. Ma faila utau tinonga. Na ala wa tau uma e samasoni. Ya ta lila lona loto. Tau iai. Male mafua anga o lona malosi. O a mai o el nei taimi. O a mai lo vala awina. O e manu malo pea. O e tu mau pea. Po ua a matala. La laka aku kalila. A fai ua vai lo vala awina el taimi nei. O le ava noa lea male upo le atua. So I le atua. Ia eiloa. Ele alofa le lalolangi ya tātou. Pa mai fai upo e lua sifulu. Ua fai mai o ia samasoni e. Ua o mai filisitia ia te oe. Ua ala ia na moe. O na fai ane lea. O te alu atu e pei o na mua I fai. Ma o lulu ia te au. A o ia na te le iloa. Ua afio ese Yehova ia te ia. Kele yo vala awinga. E ngofo mai ia, mo lewa na lea I le atua. Ia lu I ai tātou. Whainga tā ia o le mea lea e.
O lo tu mai a pe olai pe ke pese aku I pe ke ku mai o ki a kongo po o ai po le fai se au po o ai awa ele iloa walu esele atua. Na uma lona ta o Samasoni ya ka lila longa loto atoa. Fai mai lo ka lila sakangi alea le wo maua. E maua lo o e sakangi. Nga e sawale e fai lo wala awinga. Awale ai le atua. Fai mai wa tu ilunga Samasongi. Mai ia lava ai o mga fafangu ngo fo ilunga la wo saul fili. Mai na tu ai ilunga Samasongi ako va ai fo ila iai le o kango aku. Ai ngalo ya Samasongi. Walu ese le atua. Lala mentupu. Na nalu ese ao le atua. Le to e mawhai alo e Samasongi se mea. I o taimina alwhenga ngā tuai. Aongei. Whai mai Yesu. Ke la yo whangua o meo whangua o ki wheo ai lei ai. Whai mai ua ta sali mata. Oti le ulu sali mata. O le manga o leo satani a tātou. Awange e ko ilo atu le atua. Awange e to ilo alo lumana. Le ko yei se vision. Ke fiu pupula al kuspaia wala ise mea. Te fiu fia nau e sawe failo wala awinga pe ya el waku mangaka. Wala ise ma losi. Lu itawa itato vi ia Yesu. Awa te fefe fili. Awa te pala ai ngō fie. Awa ke fefe le leo kalila. Matau I le atua. Alofa I le atua. Nau I le atua. Langa pau ale me mana o isakangi. E oki lo ulu. Sali mamata. Ole ave ese le vala awinga o Samasoni. Wale aise failo. Wale o tele noa. Bala utala lea. Oi fonga mai. Fai e tumu lotu. Tumu le lalolangi I meo vala awina wale ai le atua. Kalo fai. Talo fai nei nata ngata. Talo fai. Fai e kumu le malo. Ingi fai pule le ai le atua. Ngi kai le ai le atua. Kalo fai a Samoa. Fai e fai le vala awinga le fai fe au ua empty. Kalo fai. Lu itau tātou. Ia ei loa le iai o le atua. Male le iai o le atua. Mea leu te whafta iai a tātou. Kai mingi. Ia ei loa wale ai le atua. Tei loa. Whato ai loa e Samasongi wale ai le akua. Inga ua awe le whalpui pui. Ale teime le anga kua e ai. Nga kele I loa. Ai anga le avea le whalpui pui. O ta sali maka. Langa I te iloa I lana tatalo muli muli. Le atua to e one more time. Koe au mai kasi ale malosi. Ia Yesu. Tatou whaetete. Whaetete upu tatou te tau talai. Whaetete. E kele o koe ngupia po o whea ke alu iai pe ke alu le shopping center pe ke ia e iloa o oil ki a Kongo. Ia e iloa o oe o le whaifi au. Ia o iloa o au. So sa umea e whai. La e mate o ma le atua. E alanga se se au kala le kele o kaimi. E alanga so o nga whailo o langa le kele o kaimi. E te le o iloa wa le ai le atua. Wha apea lava oe. La e ke seki. Ai te iloa loa wa le ai le atua. O le whaingo fia e nga e koe solo muri kua. Wha ko ese. Le atua a fio mai. Nga e sau fo i le whaile wala awinga. E tatau e whai a wha apea ngal ka wala awinga ke visiano. Whai ma le atua. E le mga omiangi wala awinga e whai au noa ma le atua. E mai maulu kaimi. A ta whai a lalta wala awina wha atasi ma le atua. E sa ola kala le whai a kuai. E whai pese ilu. Forever. E forever lo wala awinga. Pe alua o wha atasi ma le atua.
Pe a ngā lulu e whaatasi ma le atua e forever. Po le ale tala le tangata e whai atu I lau wala awinga. Po le ale me le tusa I lau wa ai. Ia eiloa o lau wala awinga. Ngā ia oe le palaka. Le e whangau mai tutonu. O oe e amata mai tutonu. So a e whai inga la. Awanga I kua inga lesi. Kua ia e oe tu wa ia wau. Wa iai fo ile meo tupu. Wa o mamao ma le atua. O te whato ese I le atua. Le atua whama ngalo mai ia. O ila ngai uel wala awinga o Samasongi. Nga malo ai kālila. O ke kālila le ulu. Sali maka. Ave el fal pui pui. Ai whawhetai I le atua. Le atua alofa tu noa. Na ia toe lawe ai. Mai Samasoni. Whai mai. A o iai Samasongi fale pui pui. Wo mai le au Filistia. Wo ngofo le lako fale fo ilea. Ma usu a lato pese ilo lato watua. Ma whaafetai ilo lato watua. Whai mai. Wale lei ua oki walu ese. Ua fale pui pui. Tangata Samoana ilo tatou nu. Le winga le upu Samoana I whai mai. Ua fola le tangata oti. Whai ngā Samasongi. Wale ai ni toa I whai ngā Samasongi. Wa maa lai o lo tātou nuu I whai ngā Samasongi. O mai tātou te tāpu wa I lo tātou atua. Wa whale pui pui le tangata. Na moana I lo tātou nuu. Whai mai la lai pe pese ma vivi I lo tātou atua whai mai loa. Au mai la Samasongi se I koe kako kali e kasi ia Samasongi. Le ala wa tai o sai mai koe kiki a uma. Le ala wa tai mai Samasongi ko ngol fale le fai ele vi ingal vai ngale ya pa ala. Ma fai mai wa ifi Samasongi. Ai fai mai tala tu spaia. Wa a mata ona toe tupu le ulu o Samasongi. Mo le pa u o le tangata o le atua. E pa u koe ku. Le pa u o le fili. E pa u alu se oli. Fai mai lala wa sau Samasongi ma sau o lengi maka. Ia, o fia ni wala awinga e ngofo mai wa lengi maka. Ta. Ngofo mai wa tele noa. Ia, ta pena nei. Nei tatou whanau la iti ia e. Ese lo manga langa ole lumanga ile ole ali e. Ta sau ke pese. Se pese le leile maika. Awa ke pese whaamanga ia le maika. Ia Yesu. Ioe. Tātou uma. Walata mai le ali. Ia lakulo Samasongi. Kauaso. Whai le ali ile la avatua ia. Wa aile pou malosi ale fale. Ku ia. Ia mai malesi pou ku wa fe le malosi le tama. Whai ngā le atua. Oka fia gi Samasongi fasio kia filiskia o I fale ngai. Wow. Wangi Samasongi fale le ole olanga kwa Samasongi au Samasongi ngai. Ia fai mai lol talo Samasoni. Io vai lo watua. Fa mangalo mai ya. Toe tasi ala utatalo lea. Toe au mai le malosi. Se iyo u fasioti ai vaenga ia I. Ma o waluatu ai loa mawia ya oe. Ia mena la tupu. Lo wa Samasoni le fale. Fai mai feoti umare. Fit ia tangata tāua o Filistia. La tō uma sai le fale. Ma le ai se feoti uma. Oti lo vaenga ngā oi se oli. Ai oki Samasoni ale lang. Aleluia. Ia. Ia Yesu ol fe au na mo tātou. Ile nei aso sa. Whaapeo na mala awina Samasoni alwe whahola mai Filistia. Whaapeo na foio na mala awina Samasoni o oe maa u whaaleanganga. E whaola ina le LEM. E whaamalo sia le LEM. Whaola lo a inga. Whai mai e lua se fulu tausanga. Na whaanga ai Samasongi. Lele I maua ai Samasongi. Le fast fulu kausanga lea. O a moa le fast fulu. Whalanga e fast fulu kausanga o.
o polonga ia Filistia o ia Israel ia Filistia ai sausa masongi luas fulu tausanga na manu malo ai talu ai lona le manu malo ilu itau o lona vala awina wi ia le ali so Congregational LEM o lo vala awina e a mata mai ton fia la ia fia la ia se pule mai lo vala awinga o ia ia to anga te fai tau tu spa ia mai to anga te mafuta ile atua e te tu pua oi ele o lo to alua ele o lau whanau ele o le au fai pese a vea oi ile atua le ai e avea e oia oi ile atua whanau mai tutonu a mata mai tutonu a le leile mea te tu oi tutonu e le leifo ile mea sau i fafu a le anga le mea tu i tutonu e le anga fo ile mea sau i fafu a se le mea whaalongo ai talinga se fo ile mea te pasi a kua i lesi tupulanga lae oh mai ia vi ia le li la ta mai stato pese patu sau pati ile atua Hallelujah. fieina o le upo le atua e pei o le aso
pisi le upu le atua. Asoa. Pale. Teilo e te saule lotu te manao e faisa ua soa e ke look pretty. Ia whape nalo nau le upu le atua e peo le asoa e te asoa ia so uma e te pale ia so uma le upu le atua. O le upu foi na le atua e whaamata ngofia ina tātou. O le tāna whai mai e wai au talinga i le discipline na lau tamaa. Ai aua le ngalo ia te oe lea o atu alo tina. Langa o le upu le na e te ua i tā ua. E whaamata ngō fia i tā ua. Hallelujah. Leo tātou whaalongo i le upu le atua le nei tai au. O le wala awina o Samsoni. Na maa losi ai le amatanga ai na tito. Ai sea ele iola fae tete peina se vala awina fo ilea na vala au mai lea tua ai le faia langa pat o langa pat e ka ofi le mamalu o lea tua ia te ia na ia no foi matu ulo na ulu le fafine oti wa uma le pata lona tina a o ia lava wa ia whaatanga ia e a vanga lona loto i le fafine talitani so kewi se anu tato a wete manatu mama langa wa vala au oe ma ui whaola lalolangi o oe o le whaola wa e talia ina le whaola o Yesu i to tonu ia te oe. O oe o le ala o le atua i le lalolangi. E whaola ina le lalolangi. I e loto tele. Tau fi mau le upu le atua i lo wola. Uso mai fai upu lo na lua. Pele fuma mai le mati. Nale siti waisi le te iai. Pele fuma mai le bine. Le mati le olive. Fau batia le la fuma moi le fanua. Yeah.
whaafitai lo mātou atua. Whaafitai te le lava. Whaafitai lau upu. Waluluina mo I mātou nei tai au. Whaafitai o lau upu. O le mea ai lea I o mātou anganga. E whawhanga I lo mātou tangata I tutonu. E whausia ai I mātou. Ina ia mātou sāwa vali e tusa malo manao. Ina ia whatau nuu le purpose na e wala au ai I mātou. O mātou o lou a au. O mātou o lou fina ngalo. Mātou te whaasoa atu lau alofa. Matu wha atu lau upu le lei. Ina ia whaola ina nganga mo lou malo. Ai maise lava tutonu I o mātou lava ia a inga. Le tamā ma le whanau. Ma le tina. Tutono le au EM. I mātou wa e vala awina. I tutono le neito vine. O lou fila ngalo. Ia whai I mātou ma whata I ta inga le lei. Ina I o mātou whata I tai. E tusa ma le mea na e whaia I o mātou o langa. O oe o lo mātou whaola. Na e whaola ina I mātou. Ina ia whai I mātou ma whaola I o mātou ainga. Whaafitai Jesu I le wala awina o I mātou. Fo I lava le vi inga ia te oe. Ta talo matu I nā tu ainga uma lava o le LEM. Whaata ua ia I mātou uma lau upu. Ia mātou fia fia e ola I lau upu. Mātou fia fia e maafuta ia te oe I te talo. Mātou fia fia e whaalongo longo ia te oe. Mātou te talo o lo mana Jesu Keriso e mawhaia yo na mātou manu malo. E mawhaia yo na mātou te ele fili mana au. O lo o whaalave lave ia I mātou. Ai whaafitai lau upu lo mātou atua. O lo ia I mātou le pule male mana. Mātou te soli ai ngata makarava. Tu I nātu lau e kāle sia I le fo I atu le yaso yo lātou ainga. Tu le muli awina I lātou uma I le mana o e Jesu Keriso. Loa lofa tu noa e fusia I mātou uma. Le mana o loa nganga pa ia e taito olua ina I mātou uma I so se mea mātou te iai. Le amata ina o neiva yaso se io o fo ina mātou to e feilo ai. Lo mātou atua tu ina atu mea uma lawa ia te oe. Ona o lo suafa Jesu Keriso. Mātou te alo lofa ia te oe. Tātou ala langa mai. Amene. Tu e alanga mai. Amene. Ia, pata lofa ele se lima. Ma e fai ai tu ia te ia. Fa fitai la tu ila na upu mo a le yaso. Ya. Tama pese a. Tama pese ya tu atu lo foi le su al fai lautus. Follow Jehovah, si only malanga isiona. O e ua mafua lo malos. A ole atua e fa maoni fa lofa. Isto se isi fa ia ele eli. Masina ata fa popo ia. Siva loa ma e alanga mai. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ayo mafati avenga. Wale maua se saolo tonga kaune ilo ave ile ali apae avanoa iso se tuimi kaune no mana onga tu na te faponga ilo de upola ana de hotele hallelujah hallelujah
I can feel it in the air, I can feel it everywhere, I can feel it in the church, I can feel it